В современном мире информация обо всем доступна каждому, стоит только зайти в интернет, а в сети много разногласий и споров. И поэтому сознание молодежи подвержено противоречиям и сомнениям. Это одна из многих причин снижения моральных норм, роста молодежной преступности. Как правило, именно в молодом возрасте человек начинает свое знакомство с алкоголем и наркотиками. Как избежать это и какие последствия ждут в мире этом и вечном, рассказывают богословы. Док пейт الحمد руль حبيبي وس ماشينز طبعا فجرنا ماشينز سكور ماشينز ادم ما سك عوض وقت جاه ضغط نعمتز ام بعد سإبليس نعطى شي ديرا شي نفسه دودي تسموج وسك سو رول حبيبي نخبابو شي موتي ما هم عشي مالي سكورز نروش دي إبليس نعطى هذي سو از نعمته جوجة وجو نعطى ضغط دال حد الأمانة دير دال ويك عفوه تدولش لامز مارد ايجي ضغط الأمانة دن طبعا عاز دن ناه قصد حيقر عاز دن زيه دوادر دال از دن ديس دادرمن حديغ يتحمار وتحماري دي داتوي مرزة مع ايح بقو ياتوي دال خاطر دويك ويدغ دولجا قش سجي ديغا حتقود رزقا سي تي تقودرو حي ديغا حي زائق زمان ماجو بلغا زيدي دال بقو يناتشون ديغا زيدي جو حماج أشبين بقو يناتشون حي ديغ دي بقو يناتشون دالس أمان تخطريك. Именно в молодом возрасте человек формируется как личность. Молодежь ставит перед собой жизненные цели, включается в процесс активного поиска мировоззренческих, нравственных и психологических решений. Поэтому важно в этом возрасте обозначить правильные ориентиры жизни. 70% преступности наркомании. именно ويقمن جوداخ إحدوش حمدان خيرت سام ديل إز حنز صو خدوش قيمة دي عازب بغا وين صو خدوش زي حنز داخل صار سكير داخل صار ستودنتش خادر بيتر نيس ده خيرت خصون دكتور بعدين خذ خيرت ديك خيرت إشتا إشباح كر إشتا ستودنت إشتا إذا حيخم خلراغ صو حارني شوك إذا دوق إيتا شيء بيت اسمه بيسو. От интернета столько же вреда, сколько и пользы, говорит Адам Миржоев. Зачастую молодые люди даже не подозревают, чего может стоить обычный для человека пост в сети. Одно неосторожно сказанное слово может стать причиной перевеса чаши весов в ту или иную сторону в судный день. Поэтому важно подбирать слова как в реальной, так и в виртуальной жизни. شان الحكم كالسوستي تسمي حور على خان الحوار درس حديث اجر شواغا بيجوجو تشحشدو بتوجدو حملا درت بقي اورتيا تاتسيق بقي تشيو تخنا حملوشتر انداس دالوچن صلى الله عليه وسلم نغوابر انداس دالوچن عليه الصلاه والسلام قد وجدو ضغطن شحاده داتسو سمسدو چنيقي بقي حاي دالوچن يعني اشي اجر شواغا بيجوجو تشحشدو بتوجدو بالخطوط الانترنت قاعد وجود حمل والله حم واجي يزد اللي حاف والله صورت واش وقت اللي حاف والله فيديو واش جابس اللي حاف والله وجود حم واجي وقت اللي حاف واش فوق خاطر وقت ديس شريعته في حقوقنا ويبصوا بدين والله حكم قلبت وين دايزش احتلي الحقوقش حاصل كنوك اكتو يزر حزم الحق ماليز اسبلك عمل حقوق عمل يزر دوش جبتو تشتري دوحش. Святость поклонения в Рамадан, как уберечь молодежи от сетей экстремизма и терроризма, укрепить уважение между мусульманами. Богословы поднимают самые актуальные и важные темы на сегодняшний день. Студенты внимательно слушают и пытаются извлечь для себя пользу от лекции. Это, естественно, неотъемлемая часть общественной и культурной жизни наших студентов. Создание площадки для культурно-патриотического и духовно-нравственного воспитания нашей молодежи очень важно.
для именно нашего университета и в общем нашей республики. Встреча богословов со студентами не ограничивается просто лекцией. Молодые люди также задают знатокам основ Корана и Сунны интересующие их вопросы. А живой диалог, как известно, приносит больше пользы. Муслим Ганиев, Адам Далаков, Новости 24.